sakre biji panjuran seng kabai kubai lam soko. Sar tini ni dur camping klaimani nok hamani hingga hai ke batini joining na harmani bot hayo na harka ab kisu sai kina gali ama hingga jatuno tei sari kaham no hinai tei norong media personal mahino tini hawi bari kuti bosti aro kaisa camping khaikya aro tei soba bo khaikya aro paimini yagulo ke sini cindrai sini bormura aro bahino sini 40 number botos aro bahino sini soba khaikya hai abani yagulo ke sini tabuk sini khumtia bazar sini o jaga blok bus kanggo seng o jaga 11 family khaikai 35 buta sini BJP Borgatola borok samil lengka sini tibrasa kungki baro khaganang mai ganang rok tamni bagi hingke taklai bisiwa jes kepon edi hapang no salamnai hini borok bahine somai baksa phale jara tini bana romnai rokni bagai nahar mungton tongai se ang abo barbar sai hiyo naidi norong tongba sarkar sai thanga sini edi sibo thanai bahine 5 bosor sini lalmota handungai rok borok gobuma sini lanchito ponchito phai kalang thangka sini tibrasar nam te kaisa pun sam kangang malia tamni bagai hingke borok je commitment mani a commitment do kaisa pun khlai malia aboni bagai ang sini je dini sini potaka tola je samil nang kokta nai nortawana di sini सरकार family logi na sing joto kisu sini mantai sokai tongmani tai ja khaina namani aba ang khainai tai bong logi nang tongnai tini nang Bharatiya Janata Party otoni bagai bana romnani nangkha nini nokni family busuk butar tu kha ang atho ta butar tu kai amni bagai malai ani sangsar anu khung nung san thengya do aba kaisa mutun narok zotan bagainya angka nukhung ba sangsar hamnani ka bisa lama sini ka hamnang sung lama kamai ko sung maharaj to maharajan tung kringya maharaja ra bo kringya sini pada kisur kringya tongo haipana pototang kheba sini ka ekdom tabu nakung ka sini যেটা সরকার তমনি আবশ্যক সিনি সরকার এই আবশ্যক তুতে nini bumo আনবু মকাই জহলাল দেবরমা kami mangkan to nge tini sulu mandai purni borong benang rajesh devroma nang khabai khoi busu jorti hamjaka blai ka hamjak भारत माता की जय